בשמיים עשה, הוד והגה לפניו, עוז ותפארת במקדשו, יאללה, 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 שירו לאדוני, שיר חדש, שירו לאדוני, כל הארץ. Next page, 14. 14. Adonai malach tagel haaretz yismechu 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 im rabim Adonai malach tagel haaretz yismechu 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 im rabim Adonai malach tagel haaretz yismechu yismechu im rabim Adonai malach tagel haaretz yismechu yismechu im rabim. Everybody now. Yai la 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 la. Ya la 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 la. Ya la ya la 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 la. Ya la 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 la. Ya la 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 la. Ya la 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 la. Ya la la ya la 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 la. Ya la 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 la. Adonai malach tagel haaretz yismechu yismechu im rabim Adonai malach tagel haaretz yismechu yismechu im rabim ישמחו יהיו רבים. זמרו לאדוני בכינו, בכינו, בקול זמרה. זמרו לאדוני בכינו, בכינו, זמרו לאדוני בכינו, בכינו, בקול זמרה. זמרו לאדוני בכינו, בכינו, בקול זמרה.
17. Romemu, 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 romemu Adonai Eloheinu. Ve'ishtachavu l'Adon raglav. Kadosh hu Adonai Eloheinu. Ve'ishtachavu lehar kodesh. Adonai Eloheinu, Romemu, everyone sing. Romemu, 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 Romemu Adonai Eloheinu. Bottom of 17. Romemu, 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 Romemu Adonai Eloheinu. Ve'ishtachavu l'Adon raglav. Kadosh hu Adonai Eloheinu. Ve'ishtachavu lehar kodesh. Ki kadosh Adonai Eloheinu. Romemu with me, everyone. Sing Romemu. Romemu, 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 Romemu Adonai Eloheinu. Romemu, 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 Romemu Adonai Eloheinu. 18. Mizmor leDavid, havu l'Adonai b'nei Gehi, havu l'Adonai kavod va'oz, havu l'Adonai gevod shemo, ishtachavu l'Adonai be'ad kodesh kol Adonai haramayim el hakavod irimanu havaya mayim rabim ado havaya mayim rabim ay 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 kol Adonai Hotzeh ma'koach kol Adonai be'adar kol Adonai shober arazim vayishaber Adonai et arzei albanu vayekidei kmo egel Sirion beSirion kmo ben rebim ay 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 kol Adonai Hotzeh levodesh kol Adonai Yachil midbar Yachil Adonai midbar kadesh kol Adonai Yechol el hayadot vayechesovo ye'arodu vechalo klo omer kavod ay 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 Adonai lamavur yashav v'yeshev Adonai ay melech le'olam Adonai yos le'amo yiten Adonai yevarech et amo v'shalom yalai lai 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 lai
פני שבת, שבת נקבלה. שמור וזכור בדיבור אחד השמיענו אל המיוחד אדוני אחד ושמו אחד לשם ולתפארת ותפילה לך אדוני. שבת וכוונך כי מקומך ברכה מרוץ מקדם נהסוך הסוף מעשה במחשבה תחילה דודי לקראת כנה ויוי בני שבת שבת נקבלה מתשמלת ירמלוך קומצאי מתוך אפך רב לך שבת במקבך והוא יחמול עלייך חמלה לך דודי לקראת כלה אוי פני שבת שבת נקבלה איתנרי ויפרקו מלשיבירי תפארתך עמי על ירדן ישי ותלך מקורבה אל נפשי גאנה לך דודי לקראת כלה פני שבת שבת נקבלה. התנערי התעוררי כי באורך קומי אורי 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 שדברי כבוד אדוני עלייך נגלה לך דודי לקראת כלה היה בני שבת שבת נקבלה ילאי ללאי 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 ילאי ללאי פני שבת נקבלה לא תבושי ולא תקהלמי מה תשתוכחי ומה תמי בך יחסו עניי ימי ונבנתה עיר אל תיללך דודי לקראת כלה אוי פני שבת נקבלה והיו למשיסה שוסייך ורחקו כל מבלייך יסיס עלייך אלוהייך כמסוס כתבן על כלה לך דודי לקראת כלה פני שבת נקבלה ימין ושמאל תפרוצי בית אדוני תעריצי על יריש ורפצי ונשמחה ונגילה לך דודי לקראת כלה פני שבת נקבלה בואי ושלום התראה
את בעלה גם בשמחה ובצולה תוך אמוני הסגולה בואי חלה בואי חלה לך דורי לקראת קלה לקראת קלה בני שבת נקבלה היי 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 יאללה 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 Shabbat Shalom. Greet your neighbors, your friends, your family across the aisle, or you can reach across the aisle. You can turn behind you, say hello, say happy weekend. Nice long weekend. People coming into town, people going out of town, coming and going. But Shabbat is always coming. So we join together in welcoming Shabbat. Page 22, Mizmor Shir Liyom HaShabbat. Mizmor Shir Liyom HaShabbat. Let's give thanks. Tov lehodot l'Adonai, u'zamer l'shimcha elyon. Tov lehodot l'Adonai, ולזמר לשמך עליון, להגיד בבוקר חסדך ואמונתך בלילות. Everyone now. טוב להודות לאדוני ולזמר לשמך עליון. טוב להודות לאדוני ולזמר לשמך עליון. עלי עשור ועלי נבל, על היגיון בכינור, כי שימחתני אדוני בפועליך, במעשה ידיך רנה טוב. Good. ולזמר לשמך עליון, טוב להודות לאדוני ולזמר לשמך עליון. מה גדלו מעשיך מעורם קום מחשבותיך. Deep breath. מה גדלו מעשיך מעורם קום מחשבותיך. צדיק אתה אמר יפרח כארץ בלבנון, יזכה שתולים בבית אדוני בחצרו
Tserim, Erarim, Hiulech, Hagi, Yashar Adonai Tzori, Elo Avlata Bo. Mazel tov. Shabbat Shalom. Whenever I have mentored or coached someone preparing for an interview, my greatest piece of advice is to bring a bottle of water with them into the interview. Why? So that if they are asked a difficult question, they can take a sip of water and give themselves an extra moment to think about their answer. This small act, which gives them about 30 seconds, allows them to consider and plan out how they want to respond. Inevitably, by taking that extra moment, they are able to answer the question more thoughtfully and coherently. While this is good advice for an interview, it's actually good advice for life. We are, after all, only human. At times, we have all spoken or acted without thinking. Sometimes it turns out okay, but more often than not, had we taken a moment to consider what we were about to say or do, we would have spoken more eloquently or acted with more intention. There's a reason we are often reminded to think before we speak or act. We can all think of examples in our own life when we have reacted to a comment or situation rather than taking a moment before responding. This week we read Parshat Bechar. God outlines the rules for the Shemitah, the sabbatical, and the Jubilee year. The Shemitah year is the 7th year of every 7-year cycle. In that year, the land is given a rest. No regular pruning or harvesting can take place. Just as Shabbat gives our bodies a rest, the Shemitah laws provide the land with a prescribed period of rest for 1 year out of every 7. But more than just the Shemitah, we also learn about the Jubilee year. It comes at the end of 7 cycles of 7, so it is the 50th year. The Jubilee year, it is not only the land that is mandated to pause. We are mandated to let the land lie fallow, to return it to its original owners, to forgive all debts, and let our slaves go free. But why prescribe periods of rest at all? Can't we be trusted to take breaks when we need them? Actually, no. For the most part, we are actually horrible at taking breaks and listening to our own needs. So much so that the Torah and God prescribed mandated pauses in our days, our weeks, our years, and our life cycles. But more than prescribed periods of rest, the Torah also designed a system by which we would need to take a pause before acting. Many of our mitzvot, many of our commandments, actually require us to do just that. Think before we act. Take the kosher laws, for example. Each time we reach for food, we must take a momentary pause to think about what we are eating. In addition to the general questions anyone might ask themselves, such as, is it healthy? Is it still good to eat? A kosher observant Jew would take an extra few moments to consider whether the food is kosher and or permitted to them in that moment. It is these pauses and moments of reflection that allow us to consciously conquer our urges and lead a more intentional life. It is also what distinguishes us from the animals. When an animal sees food, they are apt to eat it without a moment's hesitation. They don't care if it's being saved for a special event later. They don't care if it might make them sick. There's food, they will eat. In fact, when commenting on the kosher laws in Leviticus, Rabbi Elazar ben Azariah says, one should not say, I have no desire to eat the meat of pig. Rather, one should say, I desire it, but what should I do? Adonai has decreed against it. 20th century scholar Dr. Aaron Barth goes further and argues that most of our mitzvot, especially the ones that don't have a societal reason
like not murdering or stealing, are actually meant to help train us to control our urges. He writes, "Therefore, the main purpose of the mitzvot is to accustom the human being to rule over his urges and not allow his urges to rule over him. All of these things train us to pause briefly between the moment that the urge demands to be satisfied and the moment that we satisfy it. That pause is the decisive moment. It transforms the inclination into an act of will. Urge brings man to act compulsively, even when he knows he will regret his actions later. Will, on the other hand, is what leads to action after the urge has passed through a filter of thought. It is one of the central goals of the system of mitzvot in general." By this argument, the mitzvot are created specifically to help us learn to identify and overcome our natural urges. Each time we take that extra moment to consider whether the food we are about to eat is kosher, which blessing may be appropriate for the moment we are in, or if our actions are actually aligned with our values, we are conditioning our minds, our bodies, and our spirits to respond to our heart and not just our urges. So too with other aspects of our lives. How much better do we respond when we take a moment to breathe? However brief that moment is, when we reflect, we respond more coherently. How often have we acted instinctively in either word or deed and immediately regretted it? How different might we have responded if we had that bottle of water? Knowing our weakness, the Torah prescribes various moments when we are to pause, whether for an extra moment, a day, or even a year at a time. It is in these moments that we have time to pause and reflect on how we truly want to act and show up in this world. And more than just prescribing these moments of pause, the Torah, through its system of mitzvot, helps to train us to take pauses throughout our day. It is specifically that pause, that moment of reflection, that defines our humanity. It is specifically that pause that allows us to present our best selves and respond with kindness rather than anger, with compassion rather than fear. Knowing that the ability to conquer our urges takes work and practice, Judaism devised a system throughout our lives to help keep us on our toes. The mitzvot are our training ground. Whether we are being asked to let our bodies rest, our land lie fallow, or even deciding what and when to eat, it can all be seen as teaching us to act with intention and integrity. In this way, Judaism focuses more on our actions rather than our thoughts. It acknowledges that as humans, we will have negative thoughts and desires. But rather than chiding us for having those thoughts at all, Judaism teaches us to recognize them and to actively choose the proper course of action despite our urges. When we take that extra moment, we choose our actions and our words, and we allow ourselves to reach our highest potential. Please rise on page 146 for the Baruch Hu. Baruch Hu et Adonai HaMevorach, Baruch Adonai HaMevorach le'olam va'ed, Baruch Adonai HaMevorach le'olam va'ed. Ahavat olam Bet Yisrael Amcha Torah u'mitzvot Mishpatim Otaru lemodeta Otaru lemodeta
כן אדוני אלוהינו בשוכבנו ובחולמנו נשיח לחוקיך ונשמח בדברי תורתך ובמצוותיך לעולם ועד כי הם חיינו ואורך ימינו ובהנהגה יומם ולילה נהגה יומם ולילה ואהבת אל תפסיק ממנו לעולמים ברוך אתה אדוני אוהב עמו ישראל אוהב עמו ישראל שמע ישראל אדוני אלוהינו אדוני אחד ואהבת את אדוני אלוהיך בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודיך והיו הדברים האלה אשר אנוכי מצווך היום על לבביך ושיננתם לבניך ודיברת בהם בשבתך בביתך ובלכתך בדרך ובשוכבך ובקומך וקשרתם לאות על ידיך והיו לטוטפות בין עיניך וכתבתם על מזוזות ביתך ובשעריך למען תזכרו ועשיתם את כל מצוותי והייתם קדושים לאלוהיכם אשר הוצאתי אתכם מארץ מצרים להיות לכם לאלוהים אני אדוני אלוהיכם אמת אמת ואמונה כל זאת וקיים עלינו כי הוא אדוני אלוהינו אמת ואמונה כל זאת וקיים עלינו כי הוא אדוני אלוהינו ואין זולתו אנחנו ישראל עמו הפותנו ביד מלאכים הגולנו מכף גולי עריצים אמת אמונה כל זאת וקיים עלינו כי הוא אדוני אלוהינו אמת אמונה כל זאת וקיים עלינו כי הוא אדוני ואין זולתו ואנחנו ישראל עמו הפותנו ביד מלאכים הגולנו מכף גולי עריצים אמת אמונה כל זאת ומלכותו ברצון קיבלו הריהם משה ומרים ובני ישראל לחנו שירה בשמחה רבה ואמרו כולם מי כמוך בארי
Miriam had timbrels in her hands. They danced and sang together. Everyone danced. וגלום ירחזק ממנו ברוך אתה אדוני גאל ישראל. השכיבנו אדוני אלוהינו לשלום, לשלום, והעמידנו שומרנו לחיים, ופרוס עלינו סוכת שלומך, ופרוס עלינו סוכת שלומך. השכיבנו אדוני אלוהינו לשלום, לשלום, והעמידנו שומרנו לחיים, ופרוס עלינו סוכת שלומך, ופרוס עלינו סוכת שלומך.
ישמחו במלכותך, שומרי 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 שבת וקורא עונג שבת, ישמחו במלכותך, שומרי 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 שבת וקורא עונג שבת. מקדש שבי שבת, כולם ישמחו ויתנגנו בטובך, אוי שבת, ישמחו במלכותך, שומרי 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 שבת וקורא עונג, אוי שבת, ישמחו במלכותך, שומרי שומרי שבת וקורא עונג שבת. ובשביעי רצית בו בקידוש השבת, אמדור יום אמדותו קראתי שבת, ישמחו במלכותך, שומרי שומרי שבת וקורא עונג, אוי שבת, ישמחו במלכותך, שומרי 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 שבת וקורא עונג שבת. שומרי שומרי שבת וקורא עונג, אוי שבת, ישמחו במלכותך, שומרי שבת וקורא עונג שבת, ישמחו במלכותך, שומרי שומרי שבת וקורא עונג, אוי שבת. Open your lips. Yalla la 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 Adonai. Yalla la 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 Svatai tiftach. Yalla la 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 Yofi yagi. Yofi yagi tegilate ka. Yalla la yalla la yalla la Adonai. Yalla la la Svatai tiftach. Yalla la yalla la yalla la Yofi yagir, Yofi yagir tegilatecha. Yalla la yalla la yalla la Adonai. Yalla la yalla la la la
שפתיי תפתח. יללי, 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 יופי יגיד. יופי יגיד, תהילתך. ברוך אתה אדוני אלוהינו ואלוהי אבותינו ואמותינו, אלוהי אברהם, אלוהי יצחק ואלוהי יעקב, אלוהי שרה, אלוהי רבקה, אלוהי רחל ואלוהי לאה, האל הגדול, הגיבור והנורא, אל עליון, גומל חסדים טובים, וקונה הכל, וזוכר חסדי אבות ואמהות, ומביא גאולה לבני בניהם, למען שמו באהבה, מלך עוזר ומושיע ומגן. ברוך אתה אדוני, מגן אברהם ועזרת שרה, אתה גיבור לעולם אדוני, וחי מתים אתה רב להושיע, מוריד הטל, מחלקי חיים בחסד, מחיי מתים ברחמים רבים, ורופא חולים, ומקיים אמונתו, ישנה יחמי כמוך, ומדום אלך מלך ממית ומחיה, ונאמן אתה לחיות מתים. ברוך אתה אדוני מחיי המתים. אתה קדוש ושמך קדוש, וקדושים בכל יום ילבו חסרה. ברוך אתה אדוני האל הקדוש. הנני מוכן ומזומן, הנני מוכן ומזומן, הנני מוכן ומזומן, הנני מוכן ומזומן,
Page 278. Hineni mukhan umezuman. Hineni mukhan umezuman. Hineni mukhan umezuman. Hineni mukhan umezuman. Lekayem yizvat oseh al sefirat haomer. Lekayem yitzvat aseh al sefirat haomer. Hineni mukhan umezuman. Hineni mukhan umezuman. Hineni mukhan umezuman. Hineni mukhan umezuman. Lekayem yitzvat aseh al sefirat haomer. Lekayem yitzvat aseh al sefirat haomer. Hineni mukhan umezuman. Hineni mukhan umezuman. Hineni mukhan umezuman. Hineni mukhan umezuman. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam, asher kirshano b'mitzvotav v'tzivonu al sfirat haomer. Hayom shneim v'shloshim yom, shehem arba'a shavuot v'arba'a yamim la'omer. Today is 32 days, which is 4 weeks and 4 days of the Omer. And today marks 232 days since the hostages were taken into captivity. May the one who blessed our ancestors, Abraham, Isaac, and Jacob, Sarah, Rebekah, Rachel, and Leah, bless, preserve, and protect the hostages and missing soldiers of the citizens of Israel and the Israel Defense Forces. May God rescue them from captivity and speedily restore them in peace. May the Holy One, blessed be God, show them mercy, increase their strength, remove their pain, and send them a recovery of body and spirit. May God return them to their families swiftly and soon, and let us say, Amen. We offer Misha Berach, a prayer for healing. Misha Berach Avotenu v'imotenu Abraham Yitzchak v'Yaakov Sarah Rivka Rachel v'Leah Hu Yivaret et Chacholim Daniel Arnal, Flora Bloom, Joan Fine, Elaine Freed, Claire Vivian Gaster, David Harder, Richard Kreshtool, Sarah Late, Esther Malka, Mindel Bat Shifra Isa Feivel, Kathleen Mulcahy, Ronit Bat Henya Bevelvel, Neil Radin, Lori Rose, Joseph Rosenzweig, Julia Rosenzweig, Joanne Schechter, Brigitte Weinberg, Tina Weisenfeld, Yeheskel Ben Moshe, and all of those who we hold in our heart for a complete healing. May the blessed Holy One be filled with compassion for their health to be restored and for their strength to be revived. And let us say, Amen. We rise as we are able, and we turn to page 282 for the Aleinu. עלינו לשבח לאדון הכל, לתת גדולה ליוצא בראשית, שלא עשנו כגויי הרצות, ולא שמנו כמשפחות האדמה, שלא שם חלקנו כהם, וגורלנו ככל עמונם. ואנחנו קוראים ומשתחווים ומודים לפני מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא. שאונות השמיים יוסר הארץ
עכשיו יקרו בשמיים ממעל ושכינת וזו שכינת וזו בגובה מרומים ואלוהינו אין עוד אמת מלכנו אפס צורתו ככתוב בתורתו ידעת היום מיישב אותה לבבך כי אדוני הוא האלוהים בשמיים ממעל ועל הארץ מתחת אין עוד ונאמר והיה אדוני למלך על כל הארץ ביום ההוא יהיה אדוני אחד ושמו Our thoughts now turn to those who have departed from this earth. As we remember them, we meditate on the meaning of love and loss, of life and death. We extend our sympathies to those who have lost loved ones in recent weeks, remembering Suzanne Amster, Zenaida Phoenix, Pauline Goldberg, Jeanette Levy, William Nayer, Joseph Rosenberg, Marvin J. Moster. And we remember the following yahrzeits of years past: Josephine Ababi, Semyon Alexandrovich, Jeanette R. Ashen, Etta Bachrach, Melville Bash, Erna Beer, Harry Belkin, Elliot L. Bloom, Raymond Brophy, Ellen Brooke, Clarice Chaikin, Gertrude Posner Cohen, Melvin James Danis, Yakov Eliovich, Amy Epner, David Finkelstein, Evelyn Fisher, Jacob Froman, Ann Goldsmith, Henriette Goldsmith, Rose B. Guggenheimer, Barry Haviv, Murray Helfman, Bella Hirsch, Maya Hirsch, Rose Hodis, Richard Jaffet, Yitzhak Karpman, Anna Kaufman, Alfred Kronthal, Julius Marmer, Roy Meltzer, Martin F. Richmond, Florence Roth, William Schachter, Dorothy Kemmler Schwartzman, Janet Shapiro, John H. Silman, Herman Silver, William Bernard Single, Eileen Steinman Weiss, Irena Schanzer, David Ward Hill, Elaine Lynn Wechter, Bernard Yavalo, Jenny Zutalov, Leah Zadie, and all of those who we hold in our hearts for Kaddish. We rise as one community and turn to page 294 for the Mourner's Kaddish. Yitgadal v'yitgadash shemei Rabbah, Be'alma divrach yiruteh v'yamlich malchuteh, B'chayechon v'yomechon, Uv'chaye dechol Beit Yisrael, Ba'agala u'bizman kari v'imru Amen. Amen. Yehei shemei Rabbah b'barach le'olam l'almei almaya, Yitbarach v'yishtabach v'yitpa'ar v'yitromam v'yitnaseh, v'yithadar v'yitalel v'yithalal shemei dekudesha v'richu, La'ela min kol birchata v'shirata, tushvechata v'nechemata, da'amiran be'alma v'imru Amen. Amen. Yehei shlama rabba min shemaya, v'chayim aleinu ve'al kol Yisrael, v'imru Amen. Amen. Oseh shalom b'mromav, hu ya'aseh shalom, aleinu ve'al kol Yisrael, v'imru Amen. May the one who creates harmony on high bring peace to us and to all Israel, to which we say, Oseh shalom b'mromav, hu yaseh
We close our service with words of blessing. Yevarechecha Adonai v'yishmerecha. May God bless you and may God protect you. Ya'er Adonai panav elecha v'chuneka. May God's face shine upon you and may God be gracious to you. Yisa Adonai panav elecha v'yasem lecha shalom. May you feel God's presence with you always and may God give you peace, wholeness, well-being. May God bless and keep you always. May your wishes all come true. May you always do for others and let others do for you. May you build a ladder to the stars and climb on every rung. May you stay forever young, forever young, forever young. May you stay forever. Yevarechecha Adonai v'yishmerecha. Ya'er Adonai panav elecha v'chuneka. Yisa Adonai panav elecha v'yashem lecha. Shalom. Shalom, everyone. Shalom. Shalom. V'yasem lecha. Shalom. Forever young, come on. Forever young. Forever young. May you stay forever young. Shabbat shalom. Shabbat shalom.